Mema kanda buchak pizana batauri. Kanda chaning de haiduna charamde. Mema na se kare kaji ursu chasilo base. Kanda na Ima, I game chaning deba. Piainu kanda ubad harauna chensilak tu na konsili. Sir, kanda ingangak na hoy sumaiso amada kumda. Piainu da amu, mema da amu ging, memsa da amu ging tawdu na lay. Piainu na Sir, ay kandrabo. Kainu, kari mahaydudubo. Mema mapiira sila Kanda na piyainu bu masakang rahibagi wakalda. Mema do makuklutado na tuminalay kre. Piyainu superi-peri. Sir. Kanda piyainu gi mapido tapna titukpido na. Ahing suluhong ba ni? Aduga nang na ay nagtala isibo. Lisabi, nang sidi. Os, ay ikay ko. Mema do aujik tada nagtula nokpado pasila do na. Ay mahima. Ay di ba? Ariba si luhong bapaw di kaudri ni ha. Mayam do puna nukminay. Somda na kamdawri. Gina masado sauning banalori. Magi kada hanggat handa chatu na lay. Makutapay riba phone ado kanagomba amadasu kana call tawri. Mana tawri ba call ado kakla ami. Gina sauna phone do lakta na langki. Nakoy ni mating pangdraso. Ay giikot magna mabulusyon gani. Gina do stare gi perper kumtara Ima! Imaw! Mama bu laklakta na kawi. Mumbi sutara ba mali. Ahaw ne, kahegi nang bo. Phone am tapiro. Ay ma, nangi phone di. As, kay kre, kukpiro. Ihe, ado na mo kay daw bada, tugay di ba ha? Nangi phone lay bada, mut pasoy drabani. Gina, mamagi makutagi phone do, fat muli. As, sabing, sungang kalay ni ba? Ngasay ngang daw matam dida pira adi, phone se, amuk pira amani. Magi kada amuk lakto na, dahil dagi number logtok to na, Ramada call tawi, ado sa pirate tray, Anjali ki number da amuk tawi, ado sa pirate tray. Gina, kutum anido, tasin na do na lay. Matam di hawkiba na ngasi piyaino amadi kadagi luhong banamit orami. Ayuki matam ni layling gadaba kay na ado tiba kangdrado na mayam changdo na ko'y titiri. Mayam jana. Kaday chakrazano ni. Ay, atomba. Nang mo ibiyam mado sinaw ko haraga kaday da amuk chatluri no me. Hawjik po mihimang di ikay ba nang batari braba. Tomba na. Madam, ay shukoy ba nati? Dukan phau do chatlu bani auji wai de lehuri bani Syam na bedroom maning me agi yeng labo mama nang bo yeng labani leiti mem jado phapta do na kap tu na leikre leiri ba ahan cameraman sing du su tinga geng du na lei kadom dagi no khangde pi nu do imung dagi mabuk pai du na nahi du na thuklei ayo ma Siri na may machki. Mayam do imung lom da loy ni eng thore Loy de piano di mayam ni eng lag ikay na thawsabi ba nate. Mamay mamito isu sugat kay mabuk to pai do na thore Mayam ni eng badu da piano na. Kaino amuk pa udri ba ise. Mayam siya sauna. Ay, lam si do bagi macha. Kaday chatlino. Mayam jang do na ngasay di kitiri ba si kang da bra ne. Kaya gitiriba. Sam na anito kamduna. Ay, yari sa tungbi. Pungsi teng labani. Se, kunduling bagi tengkrit. Karay chatlino nang bo. Toileta di nang di napataw libro ha. Mayam na kauri do tar di kumbagay doge ha. Oh, Sandre. Puk na ngay tabagi kana sangli kandu da. Nachibong di uri ko dingi chay ne. Yari, yam narakini. Chalo, tuguli do ama sasilo. Mama machagi kumay duda tumine no pasu yauri. Siyam na. Ay, yari.
Thengkrani nathau tawnorose. Mehmcha su changkhre piano du laikai gi leisabi macha ani ka kundoling na bahaukhre. Nungthelgi pung ahum tare kantasu bor ama oibagi chapsaba phijon seladuna thawai oibi mabu laurunaba bor jata tawba hokre. Somda piano du tondona kana geri tondona as bema namuk lemba kaina sidi ambuke di hansi mangare khuleng ama piano na chetondon lawanu ko pugem nuwai deba tondondu sumgerambadagi manam namthiraklaba mali makutuna manatondu menduna ore moinum sidi Mitani praprokeyo sidi henmani thadortuise Bema corona oine nazareke ai sidori nangi moinam sidi corona ga loina chelamani asi haiduna marks tu ahum lona duna upsinkre Gina su loisimba loiduna leire Linda su changai Gina na nang nupadi Linda na asom dlewe lahong bagi invitation ga amati yorakidrene samjilaba asi haiduna nofetawi amdu tolo nakandagi nupa amagi khonjelda Linda da harakpani Gina su kanano khanna fatlengli adubu ngakna mami laptoktuna laikre Linda Gina da onsinduna ngaktang leiramuko Gina di hausu fawa thazadana yenghori nakandagi thajana kaino atukmuna yengiduna Gina khambre khangna kisum yengdida ado nang hailingido ai bap tare adudi Linda ga amargagi family se business bunba oir mali ada ahan masin gi matung inna adum luhungedana ngaki matung borsiyora piano su ngasidi aduki matik phajakre isai sakpeduna ai tungda tapna tapna inaruko tare lakoiduni piano na adudo nupa noise aikoina sumlabani harini haina dronine isai sakpidu nokningbadu phajinduna hari wa ngambeadi tumina layuko piano machindu murum soli is wa ngambeadi kaina lahongba du sulori piano su mama memchaga kaina ya thangbiramduna nupa memli yori nupi mayumgi mi makhai su hanakre cha isingsu chabalorduna magi kada pothaba changnakre piano du phamung mayaida akamu awachanduna mamitu uiri family makut oiduna mabuksu kanna pairi thongjinda amuksu cheptha yengli kidura lei januba tole tongningbani yadre base kadu kuilei leiduna mugengi Pelaga amta leitele sisu kande su changla piano phamungdagi phanchong thei aduga kandagi makutu chingi piano na lauba kanta ingangakna koidun reshabi tumbasilau as naitule kailege lauba chitoreba kanta masama thanto aina ikaire tawduna lei kaino lau yadreba hoi lau maningda Anidu maningda lai kandoy gi toilet adu yumdagi khara lapi wapan makhongda leibani piano na asidagi yumacha sira chamuro ngaramge ki yamma misidi kanta magi phone do light on tawduna piano su changkhre pungkhai muk leira fawba piano du tholakte kanta tana piano bu ngairibani haiduna leptuna lei wasil aba mali kuimala aba dudadi piano bu tana bahari lishabe kuimale tumba bonangbo toilet tuda piano na
mana maraksida kaidagi tumbano kakaton lori ngayo. Pung amamuk leiraga piano du tholai. Kantadi piano bu tholai ba du ude uiduna lei. Kantada khudombiduna kakak thinduna. Tumhorage hairo. Kanta mamit khang singsingi. Nunganribo. Kaidi nungan bano letter maning sida. Lao changasi kangem chi. Ani du puna changminar e. Kantadi kayo baga phamungda long ni hiptakri. Piano su phaijup ama chingkhatuna mabuk tu paidun hipli. Mami tu su ngyak tu fok tu mina leite. Mathak makha on duna kuyeng yengli. Faklangda nap tu na chatliba. Yumjang bichumdu madi ngasin ahan bani uba. Piano na. Aya, kukordal machani ne. Ais, mapisyo liramni. Fukhagatuna chumsingdu pha-phaduna batal amada hapi. Kadaidagi yumduda leijaramba chumpumba mana fare. Masa nungaitabaga loina mangkri. Ahingduma tumni kawa makai. Kukordal macha-machani haiduna tana-dana masu. Paklang nab-nab tu na fari. Angan bayuk ni, nakandagi pung ahunggi alam adu kong lai. Piano makut na maduna mutali adu katum sinkri. Angan bayuk ki tatagari sing na chatpagi horon kong ba. Kaithel pambi sing na okto chapagi makolda piano du mikap thurai. Mamitu tapna pang lai. Lairiba mafam adu ubada mamitu khang singsingi. Mahu anobinu ka haina wakal ningsing lai. Pamungdagi panchong thai. Aduga iruchaba thokre. Mana tulakpada maku ibungo kumardo sumangwai situna lerami. Piano ikaina leithoktuna usinadaba saduna chatli. Kumarsu angang odibi magi mamoksi ikairi khanglabra kaino nokfetling jahui. Mehemadu chalong khatuna lei. Kumar sa changlagtuna chair amada phami. Mama, chalore bro. Mehemana. Lore. Isa imaudi hagot krabo may baba. Imaudi hagot krabani. Imaw se yamna su angang ni mama. Thabagtu imaw lai trinida tawbagu. Chapsana tawgadabani ko. Imaw da lautana bayaroy ko. Oh, ay nihina nungsi ko. Imaw ato bise mo'y baba. Isa ningol ni kalibani ay di. Mama, yay maga achobaga do lakte ni ko. Mo'y baba, lakte. Imaw ani su lakte. Fare. Mo'y di apang matagjarani. Ay karimata hayaroy. Piano su iruchaba lordo na changlakpada. Kanda do dumagtumdo na lerami. Piano pamungdo losin na. Kakaton. Hawalo, namitsi awa to niyaw reba. Kantado ngasay na mikap thoklabani. Piano na hawdorok pangayrambani. Tasinadana tumduna lay. Hawalo haraga tasinadaba torno. Ano ba, ising hajalaksani ko. Pungtari tarabani. Kantado dumag tasinadana tumduna lay. Piano su kadaydagino. Ising glass ama paido na changlai. Aduga kantagi mamaydo da pulap hajili. Kantadu khambre khang haugalai. As, kaino loichu ale. Peli. Asi haramduna thokre. Kanta pisumdu suktuna lehawi. Kanta sogatuna nakangi table da yenglui. Adubu angakpani khambre khangi. Bottle amada chumsingdu mayam yauraga leiramba duda. Kaino sidia. Bottle aduda munna yengduna. Oh, pili da ko. Masagi marabagda thajinjay. Nong magi numit ni, benawga piano gadu ching masa piktak na lariba duda, kantoygi ingkol koy bani, anidu mapam aduda lai. Benaw na, neton, kaygina nang na yung bidi for iduna. Piano na, tabagtawgi adini. Thaktura haise. Kakato na pubijani ko, yam sathibani. Piano du benaw na haibibadu tati. Napi marakta changsangduna phaktok-phaktokduna
haidok thiri. Fanglaba mali napi maraktuda masu phanchong chenduna hangoi borabi ama phaduna puthorei. Benau hainadana. Os, kaino dudia. Aya, hangoi ne. Magic toge yengdengo. Piainudu yung biri ama may chomkatli. Aduga hangoy borabe duki machinda namsili. Aduga thagali. Hangoy adusu put chingduna maikugadu manatondagi kamthorei. Matau aduda benau ngakna yengli. Piainudi noktuna lei. Beri adu loikre. Hangoy adusu makok ngaurabra khangde. Chonglibadu kuchong amada chongduna chatkre. Matamdi asum hauki. Piainusu jeb thabalori. Kantana yadraduna lairik makhamuk tamtharudre. Ngasidi piainudu mapamda lai. Memjana. Ibu mothila lau yadro nangbo natumta lai sibo. Piainuna. Sardu thabak leiba aduina ima. Ado pabungdi. Leibani. Isala kani na pabung hoi thabak chatabi leibani. Ado ima jinabu yumda leibro. Lehiramgani ye kaidorage. Chaksasi amta kaurukhige tawani unadaba sukuire. Hoi lo changasi. Imane nang katomba kahalurage. Ngaki matung jinas lai. Mayamdu harau punna chaksaminare. Piainudi hanedagi henna aduki matik phajathokle. Piainuna nungaina leiba adubada. Jinadi thamoidadi hena kalakpagi maijau horai. Cha ising saba loiduna piainuga jinaga phambadu nakangi garden machaduda hanchik langduna phaminari. Jinana Nehiruna loba laktoira. Piainuna lawi ai gari machada lai. Oh, kuirene ko pundabasu. Linda su machanupi ama yauri na pautai. Ado nangsu hong na batawardana. Nupagalay juda. Aniduna wari sanarikan, piainudu memjana kaurupadagi changkri. Jinadu mirak narginduna, piainuna lakpagari aduki break thadatli. Tanjaduda tombasu laite. Jinadu karim thausadaba saduna, amuk hanagi phampamda laktuna phamduna lay. Piainusu lai. Jina, thenkrani aisu hanaba tawrage. Phajana haloko. Piainusu hoi haramduna hankre. Jinadu akhaba minok ama noktuna yengduna lehawi. Pung mari tarakle. Yachangla fawba mamau halaktaba aduda memadu pakhatuna kandada phone tawrami. Kandana Ima Memana Ibunga Imaudubu phone tawusu chate halaktrine hauju phawba mapo ada hingle ke haibasu paw matadi pirake haide Koinima Asongi imanadi hankiba kuire haire ayamda phone tawge Kaino ni haisibo Phare amta tawrage yengu Kanta magi thabaktu angang amada sinaramduna thorai Piainogi number adusu hanjin call tawi adubu chatri switch off laikre Kantadu makokta makhut haple mathamoidasu sonjai magi angang oibi mahakpu asoi engam yahonbinu haina Makutta pairiba phone adu ring lai Kantani yenglubada piaino orami panthade call da paikhatli Kantana Oi lakshirage Wahai asi haiduna pakhatna gari adu thauba hore mafam adu yaubaga miyai chalaba nupi amaga nupa amaga leirami Kanta prep changchinuna hangi Auji phone tawbirakibadubu Nupa aduna Mani bungo aihakni lo manungda changsi Ahumdu manungda changlai Kantana Thaudu sibu Sumdobani bungo Aikoisu lambi gore lerekpada Ibungogi ibemasiga thengjinabani Thoidokpa asuk apandi yaukhidre adu ibemase gyan mek maunglure Dr. Thorani nghetnersi Oh yam nuwaijari pabung Ngaki matung Dr. Suthore
Doctor Duna Imungi Milafirabra Kantana Oil Luxury Doctor I Magi Mapuribani Yam Nueva Fauni Congratulations So Mapawi Gadori Asimbro Doctor Ado Hidak Chang Nina Pisasiko Tabak Awabasun Beatre Hidakra Iduna Kanda the Pi Aduga Ahal Ani Dudam on Sinduna Pabo Ima Adede Ahimu Jacage For Ibumo Aswai Fiba 18 Doxage Kandasu Piano Budu Yum Dahal Ami Tokliba Tokdok Adu Migi Kuyaw Hebasi Ahal Aduna Harakpadagi Kanglabani Adubu Kanta Tumin Lay Sinkri Karibu Kanbano Numidangi Cha Ising Sanaba Matamni Mombi Ngangang Duna Changlai Mombi na Parida Isugay de Udore ni se Jinangak na Mama Kanay na sunay se Ay atay ginati ni Isapi ay nudu Mama oidore hay ne Kuiroy Isugi kongji makol tado ba Parida Jina wakal da kali Kuino ni hay sibo Mabu kayim tawti chalane Ay bu break di tadak kimanida Ay, Karino, murmurum solido na. Chalo, nang mama mem sawi de chatlusi. As, nungdang sida ngamdre, chatkesu ima chatluro. Kari ganda bada. Asi haram duna jinadu magi kada changkri. Mombi machana sankibadu ying duna hewi. Ay ma, yingune mase. Somdana mani makusu haraw banalori. Masu urani kalubada Cha ising sabalurduna Kanda sukada changlai Mana changlapada piano du Pamungda pamduna lerami Manakta changsinduna Takna pamtharai Kandana Lishabi Piano na Kehege sir Kuirani ko Ivani kisu Isang masak nushiba mo urani Piano pisang na suglab Is Tarin de Johanuba, Yet the Potagi. Why would you do so? Piano ducum de to Minale, Yak some lerambadaki, Karibu Kalurabano. Sir, oh, tell me, Krinayo. Ivani Gichado, Masakatiraba, Supampam Hasin Edi. Piano Giwado Tabada, Kanta the Nuklaga. Nang sidi ay dini.